Habaye gutera umukono ku masezerano y'imigenderanire no gufashanya hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Uganda hari kuri uyu wa 24 Ntwarante umwaka wa 2022. Ayo masezerano akaba yarafatiye ahanini mu bisata byo guhana ibitoro, amasoko ntanganguvu no kubijanye n'inkino. Ayo masezerano akaba yiyongereye ku yandi masezerano yarahasanzwe. Umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu Albert Shingiro amenyesha ko igihugu c'u Burundi n'Ubuganda bari basanzwe bafitaniye imigenderanire myiza, narijya ibihugu ko ari bibiri ari byo byafashe iya mbere mu kuza kugarura amahoro mu gihugu ca Somalia. Akanamenyesha rero ko amasezerano bafitaniye n'ico gihugu amwe azaratanguye gukorwa, ayandi akaba ari mu ntango, ayandi akaba ari mashasha. Nayo ku bwa John Mulimba umushikiranganje w'igihugu ca Uganda vyerekeye imigenderanire n'ayandi makungu, arashima uko ibihugu bibiri bigiye kubandanya imigenderanire vyari bifitaniye no mu bindi bisata nkuko byashikirijwe. Akamenyesha ko ihuriro nk'iri ritegekanijwe kuba mwaka wa 2023 mu gihugu ca Uganda. Mukamenya ko amahuriro nkaya yari yarabaye muri mukakaro 1991 ku magenekerezo ya 2026 na 2028. Aya masezerano akaba azomara ikiringo c'imyaka 5 ishobora kongerwa hamwe izo mpande zibiri zoba zavyumvikanyeko.